sha ha ko hol in chan man na Nifitin misla rai thoinak Bible chatiang kan thenga ding mi kan rel nak chan silai me ni kulle ni nga ni khat ni Bible thiang rel nak Genesis angan pathum amhe pakwa in thleinga pakul tiang siman se lo boipa pathian ni chun mi pa chu awun au I khozai ada na tia ati mi pa ni chun dum chung I na cho thongkha ka thei I taklong ka si cha a pathin aphang ka thup tia ale pathian ni chun a ho ni da taklong na si chu an chim tia ahal eilha tia katimi theikha na eidara tia ati mi pa ni chun nakasel piak mi nu ni khan thei chu ei ok a akapek I ka ei tia ale woipa pathian ni mi nu chu atho I zeicha da hi na tua tia ahal mi nu ni chun rul ni akalen I aka ei tel tia ale chun boipa pathian ni rul chu atho I hi ruanga hin nangma chu dan tat na si hi chetsel nak hi nangma long ni na inlai atu thok hin na po in na lon changlai I na ei mi rol chu leidip asilai nangma le nu chu nan I hwalai ate pha le na te pha chu ral an silai mi ni na lu kha riel an izom lai I nang ni na khedil kha chuk na zom ve lai ati mi pa ni anupi chu amin a AV asak zeicha tia ama chu minung vel te nu asi boi tabia si thong thabia rel nak Johan angan leikwa amhe kulanga in somthum pali tiang Jisu vai lampong te a khan anu le anu naw le Clopas nupi Mary le Mary Magdalene kha andir chuka I anu le adot mi azul tun ha dil kau kha awun mu na I anu chu kanu khaka a khan nafapa a kha tia awun ti adot mi azul tu jong chu khaka a khan nanu a kha tia awun ti ve chuchan thok chun chuzul tu ni chun Jisu nu chu a in a ter atu chu zeijong vel te kha atling li chang ti kha Jisu ni chun anghal I chathiang ni arak chim mi tlintel nak chan khan kati ahal tia ati chuka a chun misu zuthor anchia nak pi pakhat a I zuthor chung a chun ponchia kha anwun him I feipar a antem I Jisu chu an hun thu Jisu ni misu zuthor chu awun dop I alim chang tia ati chun alu akun I athi chuni chu choninga ni asi chuda mi ni chun antha mi na chu sabat ni I vailam ta nak I anitlai kau kha andu lo chu sabat chu athiang khun mi sabat asifon chu cha a pailat sina khan anwakal I hina hi ankeru kanden ha lai I vailam chung in kan thum na lai tia anol anwahal chucha a ralkap kha anwakal I ama sin a antha mi na lak I tonter deupa kha akeru chu anwun den ve chun pakhat pa jong an den ve siman se lo Jisu sin anphak tik a chun arak thi changkha anhu I chucha a akeru kha andeng na lo asina in ralka pakhat ni anna kha fe in ahun chun I thi le ti kha anchua oiba thong thabia se kita dot ni zum tu nula pa ulen abelte na nin chana patchen bia en tha jang lakti dinga kan nu bupinya kan chimpiak ni mak ngan pa sha ame leisu en kolisri tiang kha selai chu chunga atoi ko chuin pakhat mun khat te kha patchen bia kha kha krala jesu chu khulona a tho thani chule a chun mi pa pakhat a hungti I a maya khu a bili
saya nang ma chu mi tha na se zung za nu nak mu ok zaida ka tua lai tia ati nin chana atlang ta en chim ka du mi chu kham nak chu jisu khri thong long in hu kho si ti mi ka se ni na kan rami bible chunga zaida kan hu kan ti achon mirum tlang wal pa ni jisu khri kha sina avakali zung za nu nak ka chu kho na ha zaida ka tua lai ti mi kha kan hu hi bi khal nak hi khrifa pakhat asimini chun khalok la bi khal nak si kan ti kho je chatia chun kan boy pa je sukri ni mi pakhat ni velai pumpi hi aning pi hei chau di man selo zung za nu nak asung tung a chun zaital abyak hamo ati khrifa kan si no chan bik ni chu zung za nu nak kan chu khona te ni sa se je cha chun hi mi rum ta pa ni bi khal na atwa mi khrifa bia te na kan ai o in atwa ti kho se kan boy pa jesu khri ni zetin alai ti mi kan chau than te ya hi mi rum padam gal pa ni hin kan boy pa jesu bi khal na ke atha ngai khatle achun atha ngai na te en abi khal dan ni apa tia ke chu ko ro je cha tia chun zung zan na ka chau kho na ha je de ka tu ala ati hi mi rum tang pa ni hin zung zan na ti mi hi ma to ser na ma zuam na mu kho ok en ken amu cha khen asirwa tia karwa de cha tia chun patien de ne fia ten akan chon pek mi chu zung za nu na kan hu kho na de cha chun patien jisu khri zum nak thong na si ti kha bible chong fia te kan mu chon an pathum le ruk sunga patien ni vele hi adot tok sa cha afa pa ngai chun te kha ape chu cha ama zum mi bia te chu zung za nu na kan ngai la ati amma azum mi bia te chu zung za nu nak an ngai la ati jisu khri zum nak thong e zung za nu nak tin hi ngai kho si ti mi kha pa khana ka sim ka do chon apan hi naka chohan angan parok kwa chunga zaitin kan hu tia chen jisu khri ni ati mi chu pathian ni to na se ti an du min ha chu atha mi zum hi aseti pathian ni to na se ti akan du bik mi chu ama jisu khri zum kha si ti mi zak kan hu kho chon apathum naka romangan pat nga ame parok chunga zaiman atu kho lo mi kan si ko ri lewa khan chu chan theng te a chon khri chu kan cha athi ati zaiman atu kho lo mi kan se do khri chu kan cha athi ati cha chan kham nak ti mi chu kan ma to nak thong an selo jisu khri zum nak thong in ase jisu khri chi sen thong in chau kho mi ase ti mi kha hi babel chana fia te akan chot be ni chu se chon apali naka langtar chan ka do mi chu efes angan pan ni pariat pakwa chwa zetin da kan hu kan tia chon kham nak nan mu mi chu nan ma to nak thong aselo te avel thong in an kham ate nan ma to nak thong in aselo ate kham nan se chu avel thong in asi ate ja chan kan ni via te ni kham nak kan hu mi chu kan ma to sar nak kan ma kan ni zoom nak thong in aselo jisu khri athi sen jisu khri ni akan dot nak ro akan humi si ti mi chim ka do iban to kan chim te ka khen to sar na khe a hawlo ka di na ka salo kham na ko kan chim si kham nak cho mi nung ni to kho mi salo cha chun ni kan ni kan je mi thong cha adok nak le je ta kan hu tia chun kyang val pa ni chun ze tin da mi nung chu kham na chu kan cho kho le ti jisu ne le mi cho pathian ni ato kho lo mi lo te mi nung cha chun hi yes kho lo te a chim du mi cho kham nak ti mi hi kan ma mi nung ni to kho mi salo pathian ni akan tua pe mi se jisu khristo aka kham tua se jisu chu ka bol pa lai ka pathian asi ti akan chawla ni kan zu mi chu te chu ama jisu khri kan zu nak thong sacrament kan hu chu sacrament pakhat nu pakhat kan chaw nak thong kharawa kan chang chu che kan thong chi chi ni chu te chu kan ni chu zung zal na ngai tu kan si ti mi khanin chana thaza pe kan tu na kan dilak sa bo pan tha in thachwana kan pe jak sam ko se amen Atuzu Catechism of the Catholic Church to me Catholic bupi pathian bechon na kangai nak chan asri lai halnak Bible chathar anrak til yeu chan a lamkal tun ha le khotwan khrifa na ni anrak ton mi khoshum pathian na biak na kong kha Bible rin chan in kan chim to
zebantuk biaknak phun ni da khrifa na juda mi na rom greek mi phun na karlak a harnak arak chwater lenak bible hun chandiklak a israel mi pathian le ramdang mi na khoshum pathian nu na karlak an i khoshum pathian na anzul ambiak rong a pathian thin an pho i ami phun na kha dan atat na nak ramdang mi na sin sultan tarnak anni ni aningai chi a chun akham than nak na kha number period nak a kan mu chang atu chu bible thar chan a jisu shrim le lamkal tu na ni phung an chim i bible thar until chiao liao chan i thil sining kha kan zau tu na lai chu chan liao a juda min ha su pa pathian long anrak biak ti mi zong phil ok asalo chu kong halak a abik in kan thai ok asemi chu edi somthum le pathum in edi zakhat karlak a khan lamkal tu chan a khan rompen nak chu greek mi phun i nun phung tampi kha an chawhlan na an khoshum pathian na kong kha an chawhlan piak na chu chan liao a rompen nak ni greek ramsong kha a uk liao chan asi chu chana chun khrifa arak changka mi zum tu na cha jong a bible hun i pa pathian le afapa asemi thinak atai i athau tham mi jisu pathian jong kha anrak biak chi chu sa a rom greek khoshum pathian na kha abya min ha ni khrifa na kha pathian angai lo abya lo mi bantuk in soisel solphot in anrak tha non na edi zathum le lai thum tiang anrak tha na cha a lamkal tun ha le an sin tampi na le an hu zul catholic tampi anrak na jaisa tia rom greek na chu an khoshum pathian long kha pathian tak a anrak mu sa a asi chuti khoshum pathian an biak long selo in rom greek na chu an siang prang na kha pathian hun a anrak che na i anrak biak ma mi zong kan mu chuti chun khrifa na ni siang prang kha an biak du lo ronga tha anrak eng hi kaung a kan mu lai mi khoshum pathian na min le siang prang na anrak biak mi cha a chu khoshum na siang prang mai milem biak nak chu khrifa na ni shielding in lamkal tu na ni an chom piak nak na kan zau tika kan ngal kho abik in bible thar chung a zukle milem kong na su atu catholic pol ni an sermi pathian he apit lai mi zukle milem na silo in rom greek na i khoshum pathian nu na long an sikha thaile ngal kho ok cha a chu chan liao i min thang khoshum na kong zau to usi chun ha kong lam cha a min thangai mi khoshum he a pet lai mi biak nak lak i a cheu khat kong lam na zau to usi greek hol in zeus anti i rom hol in jupiter anti mi khoshum pathian chu khutcha pathian dialte i siang prang arak si bantuk in athong tuk mi khoshum pathian asi tia zoom in anrak biak mi asi Athenian Greek Paul ni Paul rian tuan hoi Barnabas song khoshum ni ashol mi tia anrak ruwa lamkal tu angan hlaili ame hlaini in hlai thuma kan mu ko kan hoi khrifa na ni anhon mi bible hun pe chap asemi Maccabees kot ni angan paruk ame pakhat in panga song a rel kho asi Greek hol in Artemis tia anti i Romin in Daina su Ephesa khwamin hani ambau chan mi khoshum pathian nu asi manu su Apollo he unaw an si tia kan thai chu khoshum pathian nu chu hak chan ha kilveng tu le ramwai min ha bau chan mi pathian nu asi tia kan thai lamkal tu angan hlai kwa ame kulali in som thum nga Greek hol ning in Ares tia thai ase i Rom hol in Mars tia thai mi khoshum pathian kha ral dau nak a tainak mu ter tu khoshum pathian asi tia zoom in anrak biak mi asi Paul zong ni 18 khwa mi na ni an thai lo in an biak mi khoshum pathian asi nak kha
lamkal tu angan hlei sari a me kulan hi in kularuk a abik in arak chimna Greek hol in Hermes tia an au I Rome hol in Mercury tia an thai mi khoshum pathian kha bia phor tu Zeus I fapa sinak in chole thalnak a teitu khoshum pathian asi tia an rak biak Pol man kha Greek pol ni khoshum pathian a an rak ruwa lamkal tu angan hlei li a me hlei ni in hlei thum a kan mu Greek hol in Hades antimi khoshum pathian kha valai titang thilnung na I pathian bang mithi na pathian asi tia an rak sum chu Hades chu hell mai I au nak bin asi tia kan mu mathai angan hlei khat a me kul thum a kan rak thai Greek call in artist tia antimi khoshum kha tainak mu ter tu pathian sinak in an rak piak chu khoshum chu Cybele antimi khoshum fate he an rak piak ti Rome Greek ning in Ria antimi khoshum pathian nu kha khoshum pathian I nu tia an zum artist he a khat in Rome pol ni an piak Greek call in Aphrodite anti I Rome ni Venus tia thaimi khoshum nu chu dunak donak nu pa he petlai in se wansung I a hlai che mi thil sinak in ambiak chu khoshum nu min kha Khri Jisu pek mi morning star titiang in amin kha an rak manswal Esther te le Esarin Istar na he hun khat in biak an se I Cupid chu ma nu bia phor tu ase I Adonis chu ma nu I adot mi afapa asi tia kan thai Greek hol in Athena tia thai mi Rome hol in Minerva ase I Zeus fanu kha phimchiam khoshum nu 18 khwa zau khan tu tia an biak Greek hol in Asclepius ase I Rome hol in Esculapius antimi khoshum pathian kha silei angai mi zotnak damter khautu pathian asi anti I rul atlai mi muisam in amuilam kha anser Yesu Krini mizon ha anzotnak adamter mi chu khoshum pathian hanak in athon deunak kha alang terbang in Greek mi na cha a Khrifa asi tarnak na kaung asi Greek hol in Dionysus chu Rome hol in Bacchus khoshum pathian chu Zeus fapa asi tia thai ase I Misur zu achanter mi pathian fanu fapa angai tar khautu pathian tia thai asi chu pathian sa a chun abik in thisen angai mi thil in rai an thoi I BC zale somruk shong I siang prang Antiochus ni juda mi khachu khoshum pathian sa a artlang in akhochung a awa terna I anni kha arak tha ton na hi kong kha kan hoi Khrifa na ni anhon mi Bible Maccabees kwat ni angan paruk ame pasari im pasra angan hlaili ame somthum thuma kan mu Rome Greek call in meters timi khoshum pathian kha uichaule ral muisom kop in amilem kha antua Rome khwa sa a abepi in pathian asibang im Epirun contextin manni Khrifa alu hlan a anrak biak mi asi tia kan thai chun Egypt khoshum pathian asami Isis khoshum nu kha edi zothum tluk tiang anrak biak pantuk in khoshum pathian Cybele Minerva Venus Juno Proserpia Ceres Dinah Gaia Rhea Belnova timin hanak in anzum deu mi asi chulaw selo in empire worship timi siang prang na kha abyami anrak umve tia kan thai chun hanak im Alexander the Greek BC zathum le somthum ruk in BC zathum le kullathum Domitian somriat khat in somkwaruk na chu ama le ama kha pathian a anichya I minhani anni kha biakning in nol anrak chwa chuti chun an sinak an sining kha swal phot nak he anma miliam na kha biak du lo mi tha a eng mi lamkal tu si chan ning kha Bible ni alang termi asi Mathai angan kulali a me hlai nga Marka angan hlai thum a me hlai li
เบียดถามอังันไหลีอเมปริยัดอินไหขัดฮิกองเวลติจูไบเบิลอันรักเทียลเลียวจานอีอัชวักมีทิลซีนิงอันซีจานกันไงมีอดีจังจ้านันซาเตนมังทาอู